Nigerians don go back to applauding Regina Daniels after dem see walk-in closet of billionaire wife wey dem dey call am say Folashade Nimota Okoya. As everything people wan begin to dey compare, for me, this is not even comparable. As far as I know, she's the only wife. Regina is not the only wife. Small time dem go compare Regina with dem Davido and Chioma. Small time dem go compare with Paul Okoye. The truth is that no one marriage should be compared to the other because every marriage is unique. Yes, so every marriage dey unique. That's why you no fit go copy wetin people dey do for their marriage, come apply am to your own marriage. That would be a recipe for disaster tasa. My correct correct people dem, so we are here to talk about, you know, the beautiful industrialist in person of Folashade Nimota Okoya. My correct correct people dem, before we move into, you know, the closet wey break the internet, I wan make we know small about this beautiful woman. Because dem say when you see the glory, make you ask of the story. Yes, so I'll say go deeper, mommy. All right, let's go deeper. Make we get to know her better. Folashade Nimota Okoya. Dem born am for 25th April 1977. She be Nigerian industrialist and businesswoman, fashion commentator and MD stroke CEO of the Eleganza Group, a leading conglomerate in the manufacturing industry in Nigeria, founded by her husband, the billionaire industrialist and Arewa of Lagos, Chief Razak Okoya. People now don go back to praising Regina Daniels when dem see the story and good life of industrialist wey dem dey call am say Folashade, because she sef, she follow marry her husband at the tender age. Yes, so she marry her husband at the age of 21. Her husband bin be 59 years old. The couples dey reside for Lagos with their four children. Una no see Chief with im adorable children. According to reports, dem say e marry for age 59. See am now with im children. Na im Nina go come say if you marry in your 30s, you'll be 50 when your child is so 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 age. Forget o, God dey bless o. See as God don bless Chief with long life. Is 84 years of age. Na im be the chairman of the Eleganza Group and the RAO Property Investment Company. So im bin don marry like five women before e come marry im wife, the number fifth, wey be Folashade. Wow, wow, wow. Im beautiful wife, Folashade, has been very, very supportive, hardworking. Yes, so despite all the toku toku, the time wey dem marry, those days na ovation na, the thing hot, e choke. All manner. A young lady of 21 marry a man of 51, gbo, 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 gbo. She's there for money, she's there for this. All manner, all manner. But see am, dem say time is the proof of the truth. Now, give it a little time. Many people don dey say, "Wow, could this be love? Could this be love?" Na im her son come kuku decide to divide the internet into two by showing us the luxurious closet of im mama. Hey! Hey! Na wow! This is what they call luxury. Luxury. Omo. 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 Wow, wow, wow. This is just too much. This is just too much. And the mother walked in. Yes, so she walked into her closet. This is beautiful. Ah, ah. Na wow. This one, person go just enter this kind closet like this, you go just confuse. All this for a closet. Yes, so when you work hard, you spend hard. Na just how the level be, be that. You spend really, really hard. Shebi una hear now, as dem say na she be the CEO and MD of Eleganza Group of Companies. My correct correct people dem, she's a hardworking woman. Yes, so of course, una know say the husband, 84 years, you know, e no go too dey strong and vibrant like before to go about the affairs of the company. So now, na the family, na im dey in charge. I don't know much about that, but na the closet, na we come here to talk about, my correct, correct people dem. OMG, I for just allow make the thing dey play, but yeah, there is a copyright song. Yeah, there's a copyright song in the background. Omo, omo, omo. Ah, ah. Closet sef come get mini parlour. Everything just you. See her now, sit down for the parlour of the closet. Hey, this is luxury at its peak. See perfume section. Everything just nyafu nyafu. You mistake the closet to be a store. Ah. This is beautiful. Una notice say we no see clothes for this closet. Clothes no dey o. Na im be say clothes get another section. Hey! Hey! I go shout make dem ask me o. I go shout make dem ask me. Make una leave me, make I shout. Make una no hold me. Hey! I no see clothes o. E occur to me, e occur to me. Say I no see clothes. That means another section of clothes dey. Ha! And una kuku know women and clothes. Hey, hey, hey. That one go be another. That one maybe e fit be like warehouse. No be small thing o, my correct, correct people dem. This is good. Good life is good. Good life is good, definitely. All right, so my correct, correct people dem. Some people don come out say, hey, people wey dey live their quiet life, their son want to bring them out and all of that. Well, my correct, correct people dem, if you dey follow, you know, Mrs. Folashade Okoya, you go know say once, once, you know, she dey like to video one or two show. Although e don tey wey she dey do that level sha. But make we see comments, then I go show una one or two things wey she on her own she bin don video post for her page. First person say, na this boy go finally carry this family come outside. Second person say she's on nobody's level. From the good old Ovation days till this day, Sade reigns supreme. Then they talk say Okoyes don finally get gents. Goodbye to private life, come laugh. The fourth say na this kind closet you go stand for like 1 hour still dey confused on what to wear. Then the last person say make dem hold this particular boy, one day e go leak family secrets, come laugh. First person say after laying low for years, gents don bring dem come outside by force. Then the second say she's not taking any of it with her when the Lord calls. Abeg rest. Who bin talk say she dey take am with am? If una see good things, make una appreciate. Stop consoling yourself. No be person do you. Ah! The third person say, please, I'm using this media to inform you that Jesus Christ loves you and he is coming soon. So please repent from your sins. Then the last person here say everywhere was calm and discreet until the son grew to adulthood. First person say poor man go say na vanity upon vanity, come laugh. Then the second say see how she is not doing too much despite the show off. She's trying hard to avoid getting into the video. That's very demure and very mindful of her. Na her gents pikin go kuku expose this family. Then the third say, but Tosin, what's that expression on your face? Intimidated much? Then the fourth person say, who told you they used to be private? LOL. Sade Okoye used to post her bedroom, unless you are her new follower. Yes, this last commenter is very, very correct. She'd always post, you know, her bedroom or sometimes show around the house. For example, now this is a video from 2020, na her bathroom. So, person bathroom, na im be this. Hey, person bathroom, oh, hey. No be small thing, oh, my correct, correct people dem. So this video is from 2020. See am there for up. May 2020. Na person bathroom be this. All with television inside. Hey, hey, hey. Ekwelebe skeske. This one na her robes wey she fit decide, you know, to wear anyone after she don bathe finish. No be small thing o. Luxury at its peak. Omo, although this one na 2020 o, maybe she go don modernize am. Of course, una know say new new ways don come out, but this is since 2020. Wow, wow, wow. No be small thing o, my cry cry people dem. Very, very beautiful. All right, so this one na her, you know, sitting on her bird and trying to show us her outfit and all of that. So some people wey dey say, "Oh, she no dey show, na dey someone bring them out, gbo, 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 gbo." It's not like she's showing. How will I even put it? She just do video of her thing now, post, right? So yeah, no be say na the someone bring them out. Na something wey she too, she dey do on a normal. So yeah, my cry cry people dem, I saw this video and it was so, so, so beautiful. I decided to also add it here. E bin be her husband 80th birthday. So they come invite him friends, him friends, they come come all the ways, all the way from Obodo Oyibo. He was so surprised, he just dey shout, "My God, my God, my God." You no expect am. So they just invited his friends, you know, to surprise him and make him happy. See his wife, she's so happy, you know, seeing the reaction from her husband's face. Wow, wow, wow. What a good wife she is. All right, so my correct, correct people dem, no be small thing o. All this one shele for him 80th birthday. E get one interview wey I see wey melt my heart. She say she and her husband, they have been through a lot, and she come also talk say she can never do anything, you know, that will bring shame to the family. All right, make una watch. My husband is my everything. And that's why when you look at him, when you see both of us together, our relationship is beyond husband and wife. We've been through a lot together. And for now, my prayer is that he will just live many more years. Because he's my, you know, in Yoruba, they will say, "Ọlọ́run má gba backbone èèyàn." My husband is my own backbone, and I pray for him. He lives well. God will grant him many more years. He looks well. I've always given him all the respect he wants, and I will never do anything to tarnish his name. I will never. He knows that. He trusts in me. My generation will forever be grateful to him. My children will forever be grateful to him, and I just pray that God will help us to be able to see to what we intend to do for him, to be able to achieve it. See you, I mean, Instagram everywhere, looking pretty, sitting pretty, looking good every time, all glam. It's the glam side of you many people know, but they don't know how you get your hands dirty and how you're actually putting so much work, especially in the Eleganza Industrial City. So tell us what the everyday life is like. For me, when I wake up in the morning, I go to the factory from Monday to Friday. I usually work on Saturday before for half day, but with Nigeria's social circle now that we have, so there's always one event or the other. In the Eleganza Industrial City Limited, we have over 10 factories working now with different products, yes. It's an household community. In every household, you will find something that is being produced by Eleganza. A lot of people see you, I mean. Wow, what a smart, hardworking woman. All right, so my cry cry people dem, so when you see the glory, ask of the story. That's why I say make I share all these ones with una, because these days for social media we just dey see things on the surface, and that's why we dey hear many stories that touches the heart, wey people dey go just dey carry people dey do ritual anyhow. When you see people dey ball like this, na years of hard work, years of investment, na just how the level be be that. All right, so my cry cry people dem, I wan drop my mic loco. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.